Arè kejjhep, bâdâ mungkin Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomer 20 Sèsèk Potè. Ghâdhuna Kevin Kejjhep, bâdâ mungkin tengnga Salèmpang Konèng, Biru. Amoso jhughân sè nomer 48, Bintang Kartika. Ghâdhuna Bos Norman Mujahid Kades Nonggunong, bâdâ mungkin lao' Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Sabâghi èbingkèngnga babak final golongan kalah sapi kecil. Nomer 2, amoso nomer 31, amoso jhughân nomer 39. Panggilan terakhir untuk persiapan. Taregal. Ca' onèng. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik saya hitung mundur. 50. 40. 30. Ongghu petteng. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, col. Merah, kuning, biru. Juara satu Joker, juara dua Bintang Kartika, juara tiga Sèsèk Potè. Selamat kepada para pemenang. Lanjut semakin babak final golongan kalah, golongan sapi kecil. Nomor 2 amoso nomor 31, jhughân nomor 39. Nomor 2 Setel Kopok ghâdhuna Mas Wan Adnan. Bâdâ mungkin Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 31, Keddhep Manjelat ghâdhuna Rasid Sokoramè Pasèsèr. Bâdâ mungkin tengnga Salèmpang Biru. Amoso jhughân sareng nomor 39. Panji Laras ghâdhuna Totak Salawi Soletian, bâdâ mungkin lao' Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Siapaghi bingkèng babak final golongan menang. Nomor 1 amoso nomor 27, jhughân nomor 47. Babak final golongan menang sapi besar. Malem ghâllu, kana'. Apa sih? Kerap 2 arè pas sèttong. Hatinya tak bisa, ada baterainya. Petteng, guys, mata arèna la tadâ'. Awas. Oh, 1 menit tersisa sekarang. 60 detik hitung mundur. 50. 40. 30. 20. Full. merah kuning. Juara satu Kedhâng Pancelat, Rasid Sukorambi Pasèsèr. Juara dua Setel Kompor, Maswan Adnan Rasong. Juara tiga, nomor urut 39, Piring Terbang, Ketut Saiman Nanto. Keluar. Semakin nomor sèttong, semakin babak final golongan menang grup sapi besar. Nomor sèttong amoso nomor 27 sareng nomor 47. Nomor sèttong Remblong Oke Gas, ghâdhuwânna Kevin Jumahwi. Bâdâ mongkèn dâ' Lempang Mera, amoso nomor 27, Joker dua, ghâdhuwânna Haji Asari, Kajab. Bâdâ mongkèn tengnga asal Lempang Biru, amoso jhughân sareng nomor 47, Dendeng Potè, ghâdhuwânna Haji Ahmad Pagantran Pamekasan. Bâdâ mongkèn lao' asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Siap lagi babak final golongan menang, golongan sapi kecil. Nomor 16, amoso nomor 32, jhughân nomor 45. Apa nih? Awas. Apa lewat? Bâdâ dimma? Awas, aman. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik mundur. 50. 40. 30. Awas. 20. Cek. Ya. Cak keluar bendera, cak keluar bendera. Cak keluar bendera. Oh, ya. Tidak mengeluarkan bendera karena ada protes. Ya. Oke. Sè selawe keren. Doni, monggo. Oh iya, oh, Mang Irgi, ghulâ ghi' ngocola sakalè. Ghulâ ghi' ngocola nèka sakalè. Ayo nèka sakalè. Nih. Sè selawe, ocol sè selawe. Marèna padâna kabbhi. Ah. Sè dimma sè mèra ghi' buru? Ayo. Sekarang pengadep. Ayo, 80%. Parekal babak final golongan sapi kecil. Nomor 16, amoso nomor 32, sareng nomor 45. Nomor 16, Kedhep Mancelat, Gatut Arya Pradana. Bâdâ mongkèng dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 32, Naga Mas, Gatuna Kades, Kodi, Pamekasan. Bâdâ mongkèng tengnga, Asalèmpang Biru. Amoso jhughân sareng nomor 45. Rampok Gatuna Maulana Samli, bâdâ mongkèng lao' Asalèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Iya. Torè, torè, torè. Salah satu nèka, Joni sareng Jojo Mahwi, sareng Si Mahrus, soalnya dia ka'dinto tempat, jhughân Si Selawi sareng Eder Keni langsung ka kanto. Terkait sè babak final, golongan menang sapi besar. Abit kena uku. Awas. 1 menit tersisa sekarang. Nomor 43 tong mundur. 50. 40. Ya, geriduk-geriduk. 30. Dua jol. Iya, biru, merah, kuning. Selamat juara satu golongan kecil, Kanis Kote.